Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu na shakram ai. Dai ni ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, N galai shai ai Karai Kasang ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw hpe htim yu ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 13 kaji 8 hta, Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa mung maren anga nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang gaw galoi n galai shai ai. Madu Yesu Hkristu gaw galoi n galai shai ai. Mani dai ni htawm hpang prat dingsa galoi mung agrin nga ai Karai Kasang re, galoi mung maren nga ai Karai Kasang re. Dai zawn ja Karai Kasang a tsawra myit mung galoi anhte na ntsa hta n galai shai ai. Dai ni a shinggyim masha ni a tsawra myit ni gaw galai shai chye. Masa lam hta hkan nna anhte a tsawra myit ni galai shai mat chye ai re. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa maren sha re, galoi n galai shai ai. Yang gaw dai ni anhte Karai Kasang a kasha rai sai nga ai anhte ni a asak hkrun lam hta, anhte ni gara hku galai shai taw nga ai, anhte a tsawra myit ni galai shai ai. Karai Kasang gaw shi jaw da ai makam masham lam hpe galoi n galai shai ai. Moi mung ndai makam hpe jaw wa ai, ya mung ndai makam hpe sha anhte hpe jaw ai re. Gara hku kam ra na ngu ai moi mung shi sharin ya ai zawn, ya mung shi sharin ya nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga na tsun ai Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa, anhte kamsham ai Karai Kasang ngu ai Madu Yesu Hkristu gaw mani mung ndai Yesu Hkristu re, dai ni mung ndai Yesu Hkristu re, du na ra aten mung Yesu Hkristu ndai Karai Kasang sha re, lai wa sai aten anhte hpe chyeju jaw ai mung ndai Karai Kasang re. Mani dai ni htawm hpang prat dingsa galoi n galai shai ai. Dai ni anhte mahtang she hkan galai taw nga ai. Ndai hku n re, wora hku re, ndai wa n jaw ai, wora wa jaw ai. Makam lam mung dai ni Karai Kasang anhte hpe jaw da ai makam masham gaw galoi n galai shai ai. Ndai makam lam langai hpe sha anhte hpe jaw da ai. Yesu gaw lam gaw ngai rai nga ai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga ai, ngu ai lam anhte hpe jaw da ai. Dai ni anhte hkye hkrang la lu na matu, Karai Kasang a kasha tai lu na matu, anhte hpa baw galaw ra na? Anhte Karai Kasang a kasha tai na matu, sumsing kasha tai na matu, anhte ni hpe gara hku kam ra na, gara hku rai yang Karai Kasang a kasha tai lu na, sumsing kasha tai lu na ngu hpe anhte hpe lam jaw da ai, ndai makam mung galoi n galai shai ai. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam hta ndai hpe jahten ai gaw anhte she rai taw nga ai. Karai Kasang gaw shi tsun da ai ga hpe galoi n galai shai, shi nan mung n galai shai ai Karai Kasang re ai zawn, shi tsun da ai ga hpe mung galoi mung shagrin ai Karai Kasang re. Dai majaw Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa maren anga nga ai re. Dai majaw dai ni anhte na makam, anhte a tsawra myit, anhte lu da ai mungga, gara hku ta, galai shai chye ai re kun? Karai Kasang a mungga jet yang galoi galai shai lam n nga. Karai Kasang gaw shi tsun mat ai ga ni hpe yawng bai shadik shatup ai Karai Kasang re, galoi n galai shai, n jahten kau ai. Ga shaka dingsa gaw shi ga sadi jaw da wa ai lam ni, ga shaka dingsa gaw shi tsun da ai ga ni, ga shaka dingsa gaw shi shingran jaw da ai ga ni, ga shaka ningnan gaw yawng bai wa shatup shadik ai re, n galai shai ai. Shi galaw na nga hpe galaw nan galaw ai Karai Kasang re. Dai ni anhte a Madu, Madu Yesu Hkristu hpe shi jaw na lam ga shaka dingsa kaw na shi tsun da ai. Ga shaka ningnan de du wa shaloi, ndai shi tsun da ai ga n galai shai ai, kaja wa shi galaw ya ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta, nang lu da ai tsawra myit, nang lu da ai, ngai lu da ai makam masham, jet ai makam masham rai yang, galai shai ai lam n nga, gara ni kadai mi gara hku nga yang nga, Madu Yesu Hkristu gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa, galoi mung agrin ai Karai Kasang re, n galai shai ai Karai Kasang re ai zawn, na a tsawra myit mung galai shai na n re, na a makam mung galai shai na n re ai, Karai Kasang jaw ai, Karai Kasang kaw na lu la ai, tengman ai makam rai yang, galoi n galai shai ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit aru yu na matu, Karai Kasang gaw mani dai ni htawm hpang prat dingsa galoi mung n galai shai ai, Karai Kasang hpe nang ngai anhte kam ga ai, lu da ga ai, hkap la ga ai. Rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta bai myit yu na matu gaw, nye a makam, nye a tsawra myit, ngai manoi ai lam, gara hku rai nga a ta? Galai shai taw ai i, n galai shai mat ai? Mi na Karai Kasang anhte hpe lam woi ai, Karai Kasang jasat ya ai lam kaw ngai ngang grin nga ai i, ngu hpe, dai ni anhte ni myit yu na matu re, hkam la na matu re. Karai Kasang gaw n galai shai ai re ai zawn, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung Karai Kasang gaw dai makam hta, dai mungga hta, dai Karai Kasang tsun ai ga hta ngang grin ai hte jahtum du hkra asak hkrung na hpe ra ai. Yesu a hpang hkan ai hta galoi mung anhte na makam hpe shangang nna, Karai Kasang hpe tsawra ai myit n galai shai mat ai sha, Karai Kasang hpe tsawra ai myit hta npawt sharawt let, Hkristu a hpang de tinang wudang tinang hpai nna hkan nang na matu re. Galoi ten du hkra ta ngu shaloi, galoi mung re. Jahtum ten du hkra anhte hkan nang na matu re. Wa hkrang gaw anhte ni hkring mat na hpe Karai Kasang n ra sharawng ai. Anhte ngam ta taw na hpe Karai Kasang n ra sharawng ai. Shingtu kayin mat na hpe shi n sharawng ai. Galoi mung, prat htum hkra, jahtum du hkra, Madu a hpang hkan na hpe ra sharawng ai. Anhte lu da ai tengman ai makam masham ndai hte rau, jahtum du hkra, dai ni anhte kam na matu re. Madu Yesu Hkristu hpe anhte a hkye hkrang na Madu ngu nna hkap la kamsham ai makam ndai, jahtum du hkra anhte kam na matu re. Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la sai nang ngai anhte ni, jahtum du hkra tsawra na matu re ai. N-gun jaw mayu ai, dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, anhte a makam masham, anhte a tsawra myit ni mung, mani dai ni htawm hpang prat dingsa galoi mung n galai shai ai tsawra myit, n galai shai ai makam, ngang grin ai mungga hta anhte tsap let, Karai Kasang a myit ra ai ngu ai hkrun lam hta anhte matut nna, hkawm sa asak hkrung let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe matut nna, shadan shadawng sa wa ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Mungga hkam la na na sai yawng a ntsa, Karai Kasang matut nna chyeju jaw let shaman ya u ga.